To już 6. odcinek naszej wyprawy. Zbliżamy się powoli do finiszu, ale jesteśmy jeszcze wystarczająco daleko, by pozwolić sobie na odrobinę kontrowersji i intelektualnego fermentu. Dziś będzie z grubej rury. Wkraczamy na terytorium tematów spornych, drażliwych i pełnych granic. Tych prawdziwych i tych wyobrażonych. Naszą dzisiejszą podróż zaczniemy troszeczkę od konfliktologii. Jedziemy teraz w kierunku granicy, byłej granicy polsko-litewskiej. Czy możemy zrozumieć Wileńszczyznę przez pryzmat właśnie tego konfliktu dotyczącego polsko-litewskiej granicy? Galima, aš aišku patikslinsiu, kad lietuviai niekada nepripažino, kad tai siena, o demarkacinė linija, ne, jau čia konfliktas. No właśnie. Kaip interpretuoti, ar Lietuva pripažino Vilniaus krašto buvimą Lenkijos sudėty, nors ir pati Vilniuje, ir tarptautinė opinija buvo tai kaip tik Vilniaus prijungimo prie Lenkijos pusėje. Tai jau čia konfliktas. Bet šiaip, aišku, konfliktologija yra, mano įsitikinimu, padedanti labiau sukoncentruoti dėmesį. Šiaip dažnai yra tokie santykiai, stosunkiai. Nu, mums reikia šiek tiek dramos, ar ne? Man tai labiausiai erzina istorijoje nuobodybė. Toks vienodas įvykio aprašinėjimas. Pasakom, kur konfliktai, dėl ko konfliktai ir kas bandė tos konfliktus išspręsti ar dialoguoti. Ja myślę, że musimy podkreślić dwie rzeczy. Mówiąc o linii demarkacyjnej w ogóle okresie międzywojennym, to porozmawiać o tym, że Polacy z Litwy od zawsze współtworzyli państwowość Litwy i tutaj chyba kluczową postacią, nie chyba, a na pewno jest Stanisław Narutowicz. Tak, który był kluczową postacią w niepodległości Litwy i porozmawiać również o próbach Stanisława Lozoreitisa wznowić stosunki jeszcze przed 1938 roku, przed ultimatum Polski dla Litwy. Tada reikia kalbėti ir kad ir tą patį Mykolą Riomerį, Na pewno. kuris buvo Pilsudskio šalininkas, o po to nusivylęs, parašęs laiškus. Po to tą patį Pilsudskį, kuris Lenkus barė berods 23 metais, kad neužmiršti, kas sukūrė Vilnių. Ir taip toliau. Profesor właśnie z pasją rozwijał wątek dziejowych zawiłości, aż tu nagle, bach! Historia musi poczekać. Nawet najtwardsze argumenty naukowe bledną przy urodzie sakralnej architektury Wileńszczyzny. Artėjom prie Vykantų bažnytėlės, kuri, man atrodo, yra, aš drįstu manyti, yra prakilniausias daiktas už Vilniaus ribų Vilnijoje. Chociaż strasznie niewyremontowana i Bet man zaniedbana. tai čia ne bėda. Man tai vis tiek, aš noriu grožį po pastoliais matyti visada. O čia 16 amžiaus vidurys priskiriama tolvaišoms, netgi su reformacijai sėdinama. Nu kur jūs pamatysite tokią senovę? Kitų gražių daiktų gal ir daugiau yra, bet iš neogotikos laikų, dar iš klasicizmo laikų, kaip Sudervė, Gucevičiaus mokyklai priskiriama. A co to jest za bruk tutaj? Nu tai čia, tai aišku, kad čia Stary yra bruk. senasis Kauno Vilniaus plentas. Tak. Stara autostrada. Senoji autostrada. Chyba tym brukiem do Skowna, do Wilna kroczył sobie, czy jechał Adam Mickiewicz. Naprawdę? Tak, No tak, to na koki pewno tu? to, bo Adama innej drogi nie było. Mickiewicza. O kokiu būdu, galvojat, Nigdy o tym nie lietuviai pomyślałam. atžygiavo iš Kauno į Vilnių. Ne šituo baruku, šituo. Tak, właśnie. O bolševikai kokiu atėjo nuo Vilniaus į Kauną 400. Trzymajmy się na Adamie Mickiewiczu. No. A oto dawna poczta w Rykontach. Ten niepozorny budynek był kiedyś strategicznym punktem na starym trakcie z Wilna do Kowna. Dziś poczta jest miejscem współpracy lokalnej społeczności. Co robi się na poczcie w Rykontach w tych czasach? Šiais laikais, tiesiog paštas tokia turi dabar funkciją, kad būrė bendruomenė, kuri yra
Rikantai ir apylinkės. Aš esu pats iš Vasiliukų ir, tiesiog labai džiaugiuosi, kad atsirado tokia, iniciatyva ir, ta iniciatyva yra susijusi su, Rikantų kraštu ir kaip paštas jisai savyje tą turi funkciją, kad, dar įdomumą daro tame, kad, tie, kas dalyvauja savanoriškai, tai vadina juos paštininkais. Tokie kaip... Tai nereiškia, kad mes nešiojam ten tuos paštus, bet, sakykime, tas paštininko principas, jisai reiškia, kad, bendravimo lygį truputį galbūt perkelti iš to, kuris yra dabar įprastas, ten elektroniniu paštu siųsti, ten, į tokį betarpiškesnį. Yra jausmas, kad kai tu gyveni bendruomenė, kuri vieną geriau supranti, tiesiog paprasčiau yra gyventi. Dzisiaj rozmawiamy o linii demarkacyjnej, która jest tutaj obok. Jak współcześni ludzie odbierają tą granicę? Jak ona pozostaje w waszej pamięci? Šiuo momentu man jinai nereiškia nieko. Kai buvau vaikas, man nereiškia tik tai, kad kai važiuodamas tėvas sakydavo, va čia įvažiuojame tikrą Lietuvą. Išvažiuodant iš Vilniaus, važiuodamus į Telšius, ten pravažiuojam Geltoną namą ir sako, va, mes jau dabar tikroji Lietuvoje. Čia tiesiog, tai čia tik... Bet ir mes ir šiais laikais tą sakydavom. Kai atvykai aš iš Telšių ir tu pačiu Vilniui studijuot, tai visada važiuodavai į tą pusę. Tai žinai, kad nuo to namo jau čia bus, nežinau, to žodžius, tikra Lietuva. Więc w świadomości te miejsca, te punkty pograniczne są jednak aktualne i ważne. Tai tas dalykas, kaip yra auklėjime, tu jį matai ir, ta prasme, tai aišku yra susiję, bet vėlgi, kadangi aš jau nemažai pragyvenau, pats suprantu, tai man, tos sienos, sakykime, jos tokios, aš jas matau kaip dirbsnės, jeigu taip realiai, taip, tai, ar tai buvo kažkokie esminiai įvykiai, kurie sprendė ten žmonių likimus, greičiausia taip. Bet dabar, jeigu mes gyvenam dabartį, tai tos linijos jos buvo, bet jos, mano galva, neturėtų būti, kad čia ar Lenkai, ar Lietuviai gyvena. Koks skirtumas? Realiai, jeigu tu kuri bendruomenę, tai toj bendruomenėje turi visi pritapti ir visi būti vienodi, taip? Tai ar tu paštininkas būsi Lenkas ar Lietuvis, koks skirtumas? Na tematy kalibru linii demarkacyjnych dobrze spojrzeć z odpowiedniej perspektywy. Najlepiej z takiej, gdzie horyzont szeroki, a myśli szybują swobodnie. Ale widok, zobaczcie. Aha, niesamowity. Olala. Niesamowicie. Gal dar įspūdingesnio nesam matę kontrasto, nie? Chyba nie, na Wileńszczyźnie to najpiękniejsze miejsce. Słuchajcie, to jak to jest? W końcu na tamtym brzegu tam była przedwojenna Polska czy Litwa, bo już się pogubiłam. Visas lietuvis visada sakys, kad čia amžina Lietuva, Lenkai vėlėjai. Bet iš tikrųjų mes ieškom tarpukarinės Lenkijos, demarkacinės linijos. Tai ta pusė tai tikrai Lenkų pusė. Taip? A tu zawsze była Litwa? Po tej stronie? Kovinska? Kovinska. Tai va, mes buvom Rikantuose, ne ką tik, ir ieškom Lazdėnų. Bet man atrodo, mes dar Lazdėnų nedavažiavom. Nie. Tai tada ir šitas krantas ir tas jau yra Vilniaus. To Polski. Vilniaus Lietuvoje. Litwa Żartkowa. Jak Litwa Żartkowa, to tak. To też może być. Ale słuchajcie, to jest bardzo dużo tych linii. One się tak zmieniały? To były te granice, które się zmieniały między naszymi państwami? Tak, w ciągu takiego krótkiego okresu dla mieszkańców to chyba było bardzo stresujące, bo widzimy, że dwie granice były z 19 roku, później mamy tutaj w 20 roku podpisany traktat między Litwą a Rosją, tak, i widzimy, że tutaj już pretensje Litwinów są o wiele większe, zahacza ta linia, powiedzmy demarkacyjna, nawet dzisiejszą Białoruś i taką dosyć dużą część Białorusi. I później już ostatnia linia demarkacyjna została ustalona dopiero w 1923 roku. I ona
akurat obowiązywała do 1939 roku, chociaż Litwa nigdy nie przyznała tej granicy. I no, to najbardziej ta stabilna, najbardziej długo działała właśnie ta granica z 23 tos linijos roku. Lietuva niekada nepripažino. Tak. Tos norėjo pagal bolševikų, bet gavo Stalino pypkę su Vilniumi. Tak, no więc Stalino pypkę aš vadinu dėl to, kad gavom šitą Dieveniškių apendiksą. Ir viskas. Va, matot, tokia dirbtinė siena yra. Tai bet va, ta tokia lietuvių siekinys. Vizija. Pagal Vizija. viziją Klimo buvo šitokia, o demarkacinė linija, prie kurios mes klausimą pradėjome šnekėti, yra šičia ir mes jos ieškom. Bet man dar kitas šį dabar aktualijos klausimas yra. Kai lietuviai svajojo tiek, dabar turim šitiek, ne, sakykime, nu, su Vilnyje, Tak, su Vilniaus Šalčininkų rajonais. O čia dabar gyvena tie Baltarusiai, kurie sako, mes ne Baltarusiai, o Litvinai. no, Ką darysim? według nawet wizji Klima oni są No. Litwinami. I to Chyba chyba tej- się tej- łączy z naszą koncepcją, że Wileńszczyzna jest dziedzictwem Wielkiego Księstwa Litewskiego, więc w obrębie dzisiejszej Białorusi jest część Wileńszczyzny kulturowo, do której możemy mieć pretensje. I jeszcze ważną kwestią myślę, że jest ten fakt, że myślimy o okresie międzywojennym jako o okresie, w którym nie było żadnych stosunków, kontaktów polsko-litewskich do ultimatum. Aš žinau, kad važiuosim į Lazdėnus, tuos yra nuostabios nuotraukos iš 1934 metų. Berods belgų ar Niderlandų fotografas Van Polis fotografuoja, kaip Lenkų pasieniečiai už demarkacinės linijos šitą pusę suima kontrabandininką. Tas vaizduojat matyti lietuvį. Santykiai buvo kontrabandiniai. Pirma visų pirma. Nie tylko, bo No. ten rok 1934 to rok, kiedy ministrem spraw zagranicznych staje się Stasys Lozoraitis, a jego żona Vincenta Matulaitytė Lozoraitienė jest kuzynką Józefa i Stanisława Mackiewiczów, o którym już rozmawialiśmy. I właśnie on już od samego początku swojej pracy rozpoczyna szukanie jakichś kompromisów, jak z tą Polską rozmawiać. Z jakich przyczyn? Hipotezy są dwie. Jedna, że już widzi rewanszystką politykę niemiecką, a druga, może to być również wpływ jego żony, bo znał te stosunki. Jednak już w 1935 urywają się te możliwości i te pomysły, dlatego że umiera Piłsudski. I tu trzeba chyba zaznaczyć, że Piłsudski do końca życia dążył do normalizacji stosunków polsko-litewskich. Ir kas įdomiausia, kad lietuviai sureagavo kaip. Jo testamente yra pasakymas, kai jis nori gulėti šalia motinos, bet motina su gintuose palaikai. Na żłodzi. Na Litwę. Žmūdžiai tai kokie, tai Aukštaitija. Tak, Dabartiniais na Litvę. terminais. Na Litvė Kovenskį. Tak. Na Litwie. Ir vis dėlto žiūrėkit, kaip atsirado palaikai, buvo perkelti į rasas. I bez żadnych Bet dar przeszkód. nebuvo priimtas Lenkų vadinamasis ultimatumas. Be ultimatum, dar be diplomatinių santykių užmesgymo per demarkacinės liniją Pilsudskio motinos palaikai perkeliavo iš Kauno Lietuvos į Vilnių. No, ką? symbolicznie. Symbolicznie. To co, słuchajcie, jedziemy szukać żółtego domku. Idziemy. Turbūt čia mes... Tak, jest nasz Pažiūrėkit. domek! I oto i čia ir yra. on! Tak Čia jest. mums svarbiausia, vat punktas. Tak Visai, jest. visiems žmonėms ir Žoltas pasakyti, domek. mūsų šios dienos ekspedicijos kulminacija. Ten niepozorny dziś dom mieszkalny to punkt graniczny na linii demarkacyjnej rozdzielającej Polskę i Litwę w okresie międzywojennym. Miejsce to po dziś dzień funkcjonuje jeszcze w zbiorowej pamięci jako punkt, w którym zaczyna się prawdziwa Litwa. Zmieniamy klimat, opuszczamy linię frontów i demarkacji i kierujemy się ku spokojniejszym krajobrazom. Jedziemy do Mamowa, niewielkiej wsi w okolicach Połknia. Tu zostawiamy na chwilę spory graniczne i przeniesiemy się do historii bardziej wspólnej, łączącej, do opowieści o powstaniu styczniowym i ułańskiej fantazji.
Zobaczcie, jaka ulica Sukilelu, No tak. czyli Powstańców. ulica powstańców. Ale obok ulica Babilona. Tarpupio. Tematycznie. Rozmawialiśmy dzisiaj o tym, co nas dzieli, o konfliktologii naszej wspólnej historii, ale chyba przy okazji powstańców i w ogóle powstania trzeba było porozmawiać przede wszystkim o tym też, co nas łączy, prawda? A akurat chyba powstanie styczniowe jest tym, co nas łączy. Turbūt pats svarbiausias paskutinis faktas tam bus, kad mūsų bendroji istorijai, pradedant nuo Jogailos laikų, kad ir kaip mes barėmės ar pykomės su Lenkais dėl Liublino unijos sąlygų, bet iš esmės niekada nekariavo. 1863 metų sausio sukilimas, tas povstaniai Stičniove, yra paskutinis svarbus, kartais net sakau, Lietuvos didžiosios kunigaikštijos kartu su Lenkija ar abiejų tautų respublikos istorijos įvykis. Ja dar priskiriu sai buvusiai valstybei, nes jos vienas iš tikslų sukilėlių buvo ir tos valstybės atkūrimas. Podjeżdżamy właśnie pod miejsce, jedno z miejsc pamięci o powstaniu styczniowym. Zaraz dowiemy się, mam nadzieję, czegoś o tym więcej. No, chodźmy, oglądajmy, zobaczmy ten krzyż. Mój krzyż. krzyż. Jeden z dwóch moich krzyży. To jest mój krzyż dlatego, że no, właściwie od dzieciństwa znam ten krzyż. I wzbudzał zawsze moje ogromne zainteresowanie. Dlaczego ten krzyż stoi tu w tym polu? I pamiętam, że opowiadał mój ojciec, że to jest właśnie krzyż powstańczy. Ale w naszej miejscowości mamy dwa takie krzyże. Krzyże powstańcze wystawione w 1921 roku. To program Piłsudskiego, prawda? Tak, właśnie, to był program Piłsudskiego, że Piłsudski bardzo szanował powstańców styczniowych i oczywiście utrwalał o nich pamięć, właśnie wystawiając takie krzyże. I ten krzyż przetrwał do dzisiejszych dni. I w lesie drugi krzyż, i też w okolicznej miejscowości Inkleryszki też jest taki sam krzyż, tylko bardziej zaniedbany. A dlaczego te krzyże stoją właśnie tu? Jak Mamowo jest związane z powstaniem? Właśnie w 1863 roku tutaj te wszystkie pola wyglądały inaczej. To były bagna, trudno dostępne miejsca były i właśnie tutaj ukrywali się powstańcy styczniowi. Tutaj ten daleko zieleniejący las to jest Puszcza Rudnicka. A, tak bliziutko. Tak, to Oho. jest Puszcza Rudnicka. Po drugiej stronie też walczyli, tu walczyli. Czym pamięć o powstaniu dzisiaj jest dla mieszkańców Mamowa, Inkleryszek? Nie wiem, nie będę uogólniać, ale powiem, że dla mnie pamięć o tych miejscach jest bardzo ważna, dlatego że no po prostu wiem, co zawdzięczamy tym ludziom, którzy zginęli za wolność naszą i waszą, polegli, stracili swoje młode życie i właściwie ten fakt, że ten krzyż i ten drugi, i ten trzeci stoją tu dzisiaj, przetrwały w ogóle mroczne czasy sowieckie, przetrwały wojnę. One o czym świadczą? Świadczą o tym, że jednak ludzie szanowali te miejsca, zachowali to dla nas, dla potomków. Kažkokie kvapai ar tik ne nuo ulonų virtuvės mums jau Tak, užsiuodžia. zgadza się, panie profesorze. Właśnie kuchnia ulańska nas wabi swoim zapachem i zapraszam, chodźmy wszyscy tam. Pamięć o powstaniu styczniowym żyje do dziś przede wszystkim w ludziach, którzy ją pielęgnują. Czasem to rodzinne opowieści czy szkolne lekcje historii. Czasem rekonstrukcje, które pozwalają wcielić się w dawnych bohaterów. A czasem nawet historyczne potrawy ożywiane przez tutejsze gospodynie. Panie Waldemarze, proszę opowiedzieć w ogóle, skąd wziął się ten pomysł na ten piknik, na to właśnie upamiętnienie powstania? Byliśmy głodni, a tu można zjeść. Tak. No, powstanie styczniowe to w sumie dość ważne wydarzenie w historii Polski i Litwy. Jakiś czas było zapomniane, zwłaszcza w litewskiej historiografii, ale ostatnio od żywo o tym więcej się mówi. Dla mnie osobiście powstanie styczniowe to jest taki, powiedzmy tak, prehistoria tego, co mamy dzisiaj. Prehistoria wolności, bardzo pięknie powiedziane. Ponai ir ponios, šneka, o mums ponios pasiruošus vaišint. Kuom jūs čia vaišinsit mus? Proszę, biały ser domowych krów, nie ze sklepu,
z miodem, też z pasiekiet, z polupnia. Ja poproszę od Proszę. razu. Kartofle, ziemniaki gotowane w tym całym saganie. Jajka domowe, chłodnik. Biały. Ale nie typowy biały, ze szczawia. tak, ze Tak, szczawiu. a szczap jest polny i żebyście, kochane, wiedzieli, ile się trzeba było nachodzić, bo pan akurat łąkę skosił i trzeba było po ten szczaw to na między, to pod lasem uzbierać, no bo taki miał być w oryginale, tak podejrzewamy, że miejscowa ludność właśnie takim chłodnikiem raczyła i wspomagała powstańców, jakie tymi ziemniaczkami, które niezbyt ładnie wyglądają, dlatego że to są z ubiegłego roku. W tym roku jeszcze nie mamy świeżych ziemniaczków. Czyli wszystko prawdziwe i Wszystko autentyczne. prawdziwe, słoninka też, kiełbaska, proszę grzybki, no oczywiście też nie z tego roku, ale to tak umiały gospodynki zrobić, że to się przechowywało przez cały rok. A ludzie w Mamowiu byli naprawdę bardzo gościnni, zresztą są tacy do dzisiaj. Jakbyś kto chciał przekonać, to proszę bardzo, zapraszamy serdecznie. Chleb żytni, pieczony w Polukniu. Już nie będę kłamała, że w Mamowiu. Ale Połknie jest tutaj zaraz obok, więc prawie w Mamowie. Zaraz obok. No i smalczyk oczywiście, to jest przysmak, a bodajże już powstańcy to na pewno palce lizali. O, ja bym chciała smalca spróbować. Proszę. Z Panie chlebkiem. profesorze, Dziękuję. smalec. Dziękuję bardzo. Ačiū. To było piękne, lokalne święto z historią w tle, wzruszeniem w oczach i zapachem domowych potraw w powietrzu. Prawdziwa uczta dla brzucha i dla ducha. Pięknie. Pięknie. Proszę zobaczyć, jaka piękna fotografia nam się dzisiaj udała. Takie na nią patrzę i wydaje mi się, że chyba udało nam się znaleźć dzisiaj takie naprawdę dwa bardzo ważne punkty odniesienia właśnie w historii Wileńszczyzny, prawda? Gal ir taip, nes mes, kur aptikom Rikantus ir apžvalgos aikštelė nuostabiai, tokia neries gal gražios, gal net nebuvo matęs, bet man visą laiką nerimas, ar lietuviškoji pusė žiūrovų, ar opinijos supras, kaip mes čia ieškom tos demarkacinės linijos, kuri iš principo yra, kai kam kelia erzelį, yra kontroversiška. Ir iš tikrųjų atspindi šiek tiek labiau Lietuvos-Lenkijos konflikto istoriją, o ne dialogo. Tai va, tai čia vienas dalykas, bet mes suradom ir aš tai laikau, kad tai vis tiek yra istorinis faktas, istorinė vertybė ir geriau žinot negu nutylėt. No Tai właśnie, vienas dalykas. nie uciekniemy przed tym, musimy o tym Tai mówić. būtent. O kitas dalykas, aš nežinau, ar šitą reikalą išgydo, ištaiso tai, ką pamatėm mes Palukny. Šiaip galėtume sakyti, kad 20 amžiui, šitą pastoviai kartoju, Lietuvos vyriausybė 19 metais nepriėmė Juzefo Pilsudskio pasiūlymo išnaudoti Liublino unijos prisiminimą bendram Lenkų lietuvių reikalui. Žodžiu, vienaip ir kitaip, aš nežinau, ar sukilimas jis, kad išplečia temą, kad leidžia pasakyti, kad Lenkų lietuvių santykiai niekada iki tol nebuvo tokie geri, kaip ir sukilimas parodė. Kartu kovojame dar prieš Rusijos autokratiją. Bet nežinau, ar čia Vilnyje visas, čia yra daugiau negu Vilnyje. Mums dar Vilnijos istorijos bendriausius bruožus reikės atrasti kitur. Bet dabar turim tą ir konflikto istorijos tašką, ir paskutinį jungtinės bendros istorijos tašką. Čia pritariu, Ana. To był naprawdę piękny dzień. Ciekawe, co czeka nas w kolejnej podróży. Już się nie mogę doczekać. Oj, ale kolacji chyba dzisiaj nie jemy, prawda? Nie, nie. Po Na tym pewno nie. powstańczym smalcu z miodem, z serem i z chłodnikiem i z grzybkami. Bet neatspėsit, ką aš pagalvoju, toj prikolėsiu. Kad viskas man pasirodė žemaitiška. Nesisavinkit. Net nežadu savintis, nes tai yra faktas. A znajdziemy do tego, że Żmudź jest po prostu częścią Wileńszczyzny. Tak.